Ia fia lava e toe whaafeiloa i atu i si o tātou wa tunu. A o whianga iei fo i tiu te mawhai vau le nei aso. Ai usi mai le whaafonga se tasi le nei o whaapoponga wa tātou tala mai Samoa. Mai le tautua le loa pei mo le nei aso lua. Tolu Januari, lua afe lua sifulu ma le tolu. E to mua atu ia tātou tala. O loo whaawau pea su e ngala matanga luenga o leo leo. I se tamaita i lua se furu whāta usanga na maua i to tono le vaalele a Fiji and Airways. Ina ua tau nuu i Fiji. Ua whaailoa foi. Ua mai ea se whailoa inga le ofisa o leo leo ma le pūlenga le kampani vaalele mai Fiji. I le tala noa ina o le nei mata upu. Mo le sila fia. O le nei mata upu. Ua tuu fesili aile to atele o tangata. Pēna whaape fea. O na sao le tamaita i le whaito toa o le malahe vaalele. Ma o atu i lunga o le vaalele. Ai pe whaape fea foi. O na uia o tūlanga o vaenga e siaki ai tusi folau. E whaatu a whaiani mo o lianga i lea tamaita i. Pe a whaia mai a le leisu e suenga. Mai loa tonu wai ngai ngoinga sa whaia. Whaafot tupul kapiteni o le toa Samoa. Le afioanga o sa fotu i savai. Pese tā tama le langi Junior Paulo. I le aso malo lo le tausanga fau. O le nei whaamoe moe sa aua i aisu o le pūlenga le liki. Mātua, a inga, nuu whaapea ma le i tū malo. E mōli mauina lea whaamoe moe tā ua. O se whaaya ea le afioanga o sa fotu i lea tama whanau o le afioanga. Ona ole anganga fia ma le whaafitai. Ona ole tūlanga mauarunga ua ia whaaya ea ailo na afioanga. I to tonu le aua le toa Samoa. Whaapea ta alonga o le laka piliki le lalulangi. O le telo ipu sa tapa i le taimi o le ava. Na ave aile whaamalo ma le whaafitai ama tai i le sunga ia pes tata ma langi Junior Paulo. E tu sa ai ma le whaaya ea. Nisi o tātou tala. O le aso nafina toe tali wa ile to atele o le au malanga a le toa Samoa. I le mai ai o lana malanga, whaapitoa e pei ona tali malo ai Samoa i le nei vai aso. O le to atele o le au malanga, ua toe e au fia ai nisi o whaia o ngā lango lango, whaapea mata alo. Ona o le tū langa o kon karate o loo iai. I le toe a matali o Paul Kalame maasani o tole ninga. O nisi o le au, e le i malanga, ona o loo au wai atu fo i nisi o Paul Kalame wha le ainga. Ai o nisi o loo tafa whaopea. E whaonga aina ai avanua ua maua. Ona ole mamau au wala sa fai malanga mai ai. Peitai, o se moli mau i le vai aso a toa sa iai le tātou au i Samoa. Na matua i whaafia ina na i tamai tu sa ai, ma le tali maa loa Samoa. O le toa tele o le au, o se taimi mua lea ua o mai i Samoa. I atu nuu sa soifua ai o na i o la tua a. Ma o se fianga lea ia i la tou. Ona ole tali maa loa tangata Samoa, whaapea lea mana ia o le tātou o le la tou au malanga. Samoa o le pesto o le Pasifika. Mana tua le sa pati o le alii, e pa ia mamalu, e ao ona tātou whaata ua e tangata Samoa uma, o le whiau lea mai le sunga i le taita i fono, o le fono ao e ka le sia so o whaatasi, Reverend Aisoli Yuli, whaatasi ai ma le a fionga le tamaita i palemia, fia me na aomi mata afa, e iai le tale tonunga o le manu maa loa le toa Samoa i le ipu o le liki, pe ana tātou wha malu le sa pati o le alii. Ina ua tātou manu malo ia engelani, o le aso sa, o le aso pa ia. E whaafo iai levi inga ma le whaafitai i le atua, ona olo na alofa moni ia Samoa. O se whiau e tā ua tele mo oisi ta alonga uma o loo i li lumanai, pe a whai e whaia i le aso sa, ai au pea ona tātou mana tua, le au tā pua i Samoa, o le aso pa ia o le ali, ia mana tua, le aso sa pati o le ali tātou te whaapa ia ina. Ia whai ua tfo ia tātou pū le tino le nei aso. Inisi o otonga, o toe sauninga o le awhionga ia tanga loa matua, muli talo la vea te o matavui, palea e sina li sona, tū manu vao la vea, ilo na awhioanga i so la ua i salua fata. Sì, non
au kanata ilo mātou iai ne luainga la papea. O na leo na tasi o mātou pemona o wanga I peo na mātou patumina ni la mātou. Ia fui kuia matia o na no wanga I Mātou taro pa ko tingao si mātou aima. Ko e se aino na mātou se tau. Ko lava mātou gova mātou namu ia o na le tato ke. E pau aina. E tau iai mātou e mātou ngāri o kea. E paa nia tuina I le mātou. Mātou ke tonu e pa mauru. Ai miso le anu koki ke ia papai. O mātou toi te moa I mani ta mai o pene ia mātou. Mātou tāna ko I mo whanau. Mātou mori. Se gailu whanau. Senga ia mātou. Ia apea na soi kōna tue. E nei lawa ta maa. O nanga. Pao maa oi. Pao nanga. Pao nanga ropa. E ngate aina. E mesi. E malutau ia I mātou. Mātou uma kei kutas. Mātou tauta. Tusa marotu I alu. Ai beisi. Mana onga. Whātou mauna alu mātou. Whamania I mātou ki tātou. Mātou fantasi. Stendi o mātou. Stendi. Beisi. Mātou uma lo mama sua. Ngā luenga I mai tangi. Ia ia mātou ngoma ni mātou si yonga mātou mai. Wā pālia ati. Wala tu ngā luenga. Pāmunia ia mātou si kutasi. Mātou ngā nofu mātou teni maranu māwai. Ia pāteo mātou ngomina rini yasi pātito. O mātou tu mātou. Pātasi mai ia I mātou. Ia pēo ni mātou whaia pake ngāro pātai o nau le ta mānei pātai ta inga I se o lage tau na mātou pūru iai. Mana mātou loko tele ia tō e pātai tele I me ue saia mo I mātou te kutasi. Mātou ki ole marala o tuai. Swapa o Yesu tu bisu. Amen. Zero. No, that's good. Hands in. Yeah. Sinung fa malo si malo. Ora Ia o le nase o toʻatonga I nisi o tūlanga o mea o tutupu si o tātou wan tunu I Samoa nei mo lo si la fia. Mai le tautua le loa pei Samoa, whaafetai tele le mafuta mai, tō whāsoi fua.